vipattipaṭivāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipatti Sabbidaṃ हाथ जोड़ेंगे। सर्वप्रथम महाकारुणिक तथागत बुद्ध, धम्म और संघ को वंदना करेंगे। Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. महाकारुणिक तथागत भगवान बुद्ध को त्रिबार वंदना। महाकारुणिक तथागत बुद्ध द्वारा देशित सुआख्यात धम्म को त्रिबार वंदना। महाकारुणिक तथागत बुद्ध के आर्य श्रावक संघ को त्रिबार वंदना। परम पूजनीय बोधिसत्व डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर आज के ये विशेष महापरित्राण कार्यक्रम में उपस्थित पूजनीय भिक्षु संघ, श्रामणेरगण और प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से जुड़े हुए संपूर्ण श्रद्धा संपन्न, बुद्धि संपन्न उपासक उपासिकाएं, विशेषतः बुद्धा's टीचिंग चैनल द्वारा हम ये लाइव ऑनलाइन ये महापरित्राण पाठ आज शुरू करने वाले हैं। विशेषतः ये जगह है रामनगर स्थित धम्मसागर बुद्ध विहार और यहाँ के जो प्रमुख भंते हैं पूजनीय भिक्षु संघपाल थेरो भंते जी, वो भी हमारे साथ उपस्थित है। और ये महापरित्राण का विशेष उपलक्ष्य है पूजनीय भदंत डॉक्टर एस.आर. इंदवंश महाथेरो या मेरा जो 25वाँ वर्षावास संपन्न हुआ, उस उपलक्ष्य में हम कठिन चीवर दान कर रहे हैं। तो कठिन चीवर दान के अवसर पर ही हम पूजनीय भिक्षु संघ द्वारा ये महापरित्राण पाठ कर रहे हैं और भोजन के बाद पूजनीय भिक्षु संघ का ऑनलाइन बौद्ध धम्म परिषद भी होने वाले हैं आज दिन में। और कल के दिन हम पूजनीय भिक्षु संघ को कठिन चीवर दान कार्यक्रम करने वाले हैं। विशेषतः 25वाँ वर्षावास संपन्न हो गया, उपसंपदा होके 25 वर्षावास संपन्न हो गया। इसी उपलक्ष्य में हम ये विशेष ऑनलाइन महापरित्राण पाठ, ये ऑनलाइन बौद्ध धम्म परिषद और कठिन चीवर दान कार्यक्रम का आयोजना कर रहे हैं। तो अभी पूजनीय भिक्षु संघ यहाँ उपस्थित है, तो हम आज का पहला जो महापरित्राण पाठ है, वो शुरुआत करते हैं। महाकारुणिक तथागत बुद्ध, धम्म, संघ के अनंत अनंत गुण धम्म और आशीर्वाद से भरा हुआ ये परित्राण पाठ सुनना भी बहुत बड़ा पुण्य है, मंगल है। अगर ये बुद्धवाणी परित्राण को अच्छे से समझ के व्यवहार में पालन करेंगे, अभ्यास करेंगे, तो जीवन में सुख शांति तो प्राप्त होगा ही, सभी दुखों से मुक्त निर्वाण तक प्राप्त कर सकते हैं। ऐसे बुद्धवाणी से भरा हुआ ये परित्राण पाठ है। परित्राण Tathagata Buddha, Buddha होने के बाद गांव, नगर, जनपद, देश देशांतर चारिका करते हुए जितने भी अच्छे अच्छे उपदेश दिए, उन्हीं उपदेशों को संग्रहित करके जो सुत्त, जो हम पाठ करते हैं, उसी को परित्राण कहते हैं। परित्राण जन्म से लेके मृत्यु पर्यंत तक श्रद्धावान उपासक उपासिकाएं पूजनीय भिक्षु संघ द्वारा ये श्रवण करते हैं, ये परित्राण पाठ का आयोजना करते हैं। विशेषतः जो छोटे छोटे परित्राण पाठ करते हैं उसे परित्राण, और थोड़ा बड़ा और लंबा और लंबी समय के लिए जो सुत्त पाठ करते हैं उसे महापरित्राण कहते हैं। तो महापरित्राण में ज़्यादा से ज़्यादा सुत्तों का पाठ होता है। और जीवन में देखा अनदेखा, जाना अनजाना, अनेक तरह से आने वाले विघ्न, बाधा, भय, अंतराय, समस्याओं से जो आरक्षण देता है उसे परित्राण कहते हैं। इसलिए ये परित्राण को कहते हैं परि समन्तो तारति रक्षतीति परित्तम्। जीवन में चारों ओर से आने वाले अनेक तरह के विघ्न, बाधा, भय, अंतरायों से आरक्षण देता है, इसलिए ये परित्राण है। हाँ, परित्राण पाठ अच्छे से श्रद्धापूर्वक, ध्यानपूर्वक सुनेंगे तो इसका भी पुण्य बहुत है। तो अभी यही परित्राण पाठ पूजनीय भिक्षु संघ करेंगे। बुद्ध, धम्म, संघ के अनंत गुण धम्म और आशीर्वाद के अनुभाव से अनंत बोधिसत्वों के अनंत गुण धम्म और आशीर्वाद के अनुभाव से आप सभी के जीवन में खूब खूब सुख हो, शांति हो, मंगल हो, कल्याण हो। जीवन में ढेर सारा पुण्य धम्म करते हुए सभी दुखों से मुक्त, निर्वाण की तरफ निरंतर आगे बढ़ सके, ऐसी कामना करते हुए पूजनीय भिक्षु संघ ये परित्राण पाठ प्रारंभ करते हैं। परित्राण के प्रारंभ में सर्वप्रथम ये जो प्रार्थना करते हैं। Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Parittadhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsam tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā yattha lokantare vā, bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ. Ye te āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhasu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā, asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthi assamigagona kukkura ahi vicchikā, maṇisappadīpi acchataraccha sūkara mahiṃsa yakkharakkhasādīhi, nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā sabbe ārakkhaṃ gaṇhantu. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkha sabbabhaya sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ. Ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pū likhito subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkha sabbabhaya sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha Tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamaṃ ādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ upādāya tayassu dhammā jahitā bhavanti. Sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto, cha cāpi tāṇāni abhabba kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sassāma suvatthi hotu. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. पूजनीय भिक्षु संघ द्वारा ये जो परित्राण हो रहा है, एक एक परित्राण का भी अपने अपने कहानी है, अपने अपने महत्व है और अपने अपने अनुभव है। जैसे मंगल सुत्त हमने पाठ किया, महाकारुणिक तथागत बुद्ध ने 12 साल तक इस दुनिया में मंगल के विषय में चर्चा परिचर्चा हुआ, कोई बता न पाया तो तथागत बुद्ध वो मंगल के विषय में बताते हैं, वो भी 38 प्रकार के मंगल, वो मंगल सुत्त में आता है। फिर करणीय मेत्त सुत्त कि 500 भिक्षु जो एक वन में जाके वर्षावास रहते हैं, ध्यान साधना करते हैं, तो वो लोग वहाँ रह नहीं पाते, वापस आ जाते हैं। फिर तथागत बुद्ध ने ये करणीय मेत्त सुत्त पाठ सिखा के फिर वहीं जाते हैं, सबके ऊपर मंगल मैत्री करते करते ध्यान साधना करते हैं, तो वहीं दुख मुक्त अरहंत भी हो जाते हैं। फिर रत्न सूत्र हमने पाठ किया, वैशाली नगर में बुद्ध के समय में अनेक तरह से दुर्भिक्ष होते हैं, दुर्भिक्ष से अनेक तरह से रोग भय होते हैं, फिर उससे लोग मरने लगा तो अनेक तरह से अमनुष्य भय होते हैं। तो ऐसे समय में वैशाली के राजा के अनुरोध में तथागत बुद्ध ने ये रत्न सुत्त, यानीदं भूतानि समागतानि भुम्मानि वा यानि वा अन्तलिक्षे, ये रत्न सुत्त पाठ आनंद भिक्षु को सिखा के, आनंद भिक्षु रात्रि के प्रथम प्रहर में पाठ करते करते ये वैशाली नगर परिक्रमा करते हैं, तो अमनुष्य भय खत्म। दूसरे प्रहर में ये परित्राण पाठ करते करते वैशाली नगर परिक्रमा करते हैं, तो रोग भय खत्म। फिर तीसरी बार भी ये परित्राण करते करते नगर परिक्रमा करते हैं, तो दुर्भिक्ष भय भी खत्म होता है। इस तरह से महान अनुभव युक्त ये बुद्धवाणी है, ये परित्राण है। सुनना भी मंगल है, सुनना भी पुण्य है। अगर इसको समझ के व्यवहार में पालन करेंगे, बुद्धवाणी अनुसरण करेंगे, तो जीवन में दुख मुक्ति भी संभव है। तो ऐसे महान अनुभव युक्त ये परित्राण पाठ हम सुन रहे हैं। अगर हाँ, हम में परित्राण के प्रति विश्वास है, हम में परित्राण के प्रति श्रद्धा है, तो ये परित्राण हमें बहुत ही अनुभव युक्त होगा, बहुत ही हमें इसका प्रभाव मिलेगा। इसलिए श्रद्धापूर्वक सुनिए, ध्यानपूर्वक सुनिए। बुद्धवाणी परित्राण हम सुन रहे हैं। तो अभी फिर से परित्राण का सिलसिला हम प्रारंभ करेंगे। Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṃ taṃ karoma mahāvīro Saraṇaṃ karo mahāyaso, saraṇaṃ karo lokahito, Dīpaṅkaro jutindharo, Koṇḍañño janapāmokkho, maṅgalo purisāsabho, sumano sumano dhīro, revato rativaḍḍhano, Sobhito guṇasampanno, anomadassī januttamo, padumo lokapajjoto, nārado varasārathi, Padumuttaro sattasāro, sumedho aggapuggalo, sujāto sabbalokaggo, piyadassī narāsabho, atthadassī kāruṇiko, dhammadassī tamonudo, siddhattho asamo loke, tisso varadasaṃvaro, phusso varadasambuddho, vipassī ca anūpamo, sikhī sabbahito satthā, vessabhū sukhadāyako, kakusandho satthavāho, koṇāgamano raṇañjaho, kassapo sirisampanno, gotamo sakyapuṅgavo. Tesaṃ saccena sīlena, khantimettābalena ca, tepi tvaṃ anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Tesaṃ saccena sīlena, khantimettābalena ca, tepi tvaṃ anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Tesaṃ saccena sīlena, khantimettābalena ca, tepi tvaṃ anurakkhantu, ārogyena sukhena cāti. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena, sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena, hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca paripuṇṇapaccayā, sokappattā ca nissokā, bhavantu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, pacce jayaṃ balaṃ. Arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ, pāpaggaho nivāraṇaṃ, parittassānubhāvena, hantu tesaṃ upaddave. Devo vassatu kālena, sassasampattihetu ca, phīto bhavatu loko ca, rājā bhavatu dhammiko. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā, devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā, ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā, devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā, ciraṃ rakkhantu dhammadesanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā, devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā, ciraṃ rakkhantu tvaṃ paranti. Sādhu, sādhu, sādhu. Buddhaṃ namāmi. Dhammaṃ namāmi. Saṅghaṃ namāmi. Ahaṃ vandāmi sabbadā. सबका मंगल हो, सबका कल्याण हो, सुखी हो, सुखी हो, सुखी हो। आज का ये प्रभातकालीन महापरित्राण पाठ यहीं संपन्न होता है। बुद्ध, धम्म, संघ के अनंत गुण धम्म और आशीर्वाद से भरा हुआ इस परित्राण के अनुभाव से आप सभी के जीवन में खूब खूब सुख हो, शांति हो, मंगल हो, कल्याण हो, ऐसी कामना करते हैं। और जो जो भी दिवंगत हुए अपने परिवार है, बंधु है, उन सभी को भी इस पुण्य के अनुभाव से सुगति प्राप्त हो, निर्वाण प्राप्त हो, ऐसी कामना करते हैं। साधु, साधु, साधु। बुद्धं नमामि। बुद्ध को नमन करता हूँ। धम्मं नमामि। धम्म को नमन करता हूँ। संघं नमामि। संघ को नमन करता हूँ।